Yari nauli gula para siamo roh kami di mana gotong masa potong kamu nak aja gula gula ina ina masaro pasu pardo masaro peon nak kinja nak kota sia joro di Tuhan mati dan apa so alami rasirohan nami rasa nami biso pasang atau nami mah so tuh di sibangan atau kamu nak gula gula nami asal dia macam pintar kita nyata tunggu di pandemian pagoraso pak di tanah marbiar di rasa nami boleh tersono ke nabi terpasangan kami di pertikian soal apa sakapok kamu narasan hula nami dohorang masalah kami si dia itu asal sini masih hopang bola pangaran rumah boleh tersono ke rasa nami dan boleh pasangan kami di pertikian amat tadi batama mampu di masuk itu asados nak bertuak na mangboro mga radyo kamu asaro kami pasahaton deke si ululu dia rin na uli dia rin na din ganon disuruh kami hula-hula muna Raja si Hota pasahaton deke si Bunurulu deke si Tio deke sahat tang yang nami matko na mangboro asa iya Doktor Mahamusa bukan tudolot jalan tioma mata di bukan dapat kamu lagi jualan sahat matu panggabian sahat tu parwarasan itu bangga mata doang asal tina pahatang pinang pangaruna otik sasadia si panganan ng pasantang di batama manggohi pasu salam tulak
Jalo, jalo. Cintaku tidak, cintaku tidak, Saudara Rasulullah ni baru diraja dohon pinat kasuripan. Asa na budak tano-tano main na rangking marsiranggongan. Tung padanta padaw-daw siya tungan ni Dudukon. Tumbita hot marsiranggongan. Ikaw dito. Agong muse tiyak ni baik kamu dikit jam. Rupiah si Dioswara na sineta ni pamaretata si Malas Rohan yang Mantaraja dohon pinat kasuripanan. Na tinggal di para-para. Asa harota semain datong nagabeheben nang hita bertong namamake tong makoras-koras. Amang guru hubungan matolu siyang pinggan panukunano jambar nina dua-dua asa tubuh mulungur. Jalan berek kamuma asa bumalian pinggan panukunan kami natupang. Diyan na tinggal panukunan dihamuha ang ginani sinomor sada saat sinomor tulo. Yung matingkat panukunan, dihamuha ang ginami, sinomoropat sa sinomorbido. Alayang do sa sadong, marningo daw di hana na dua-dua tung na masayuli, mandong diluhong pora-pora alas mangihot do siba, surung-surung matong maniparhana, kundi jalan dan mga pinamasok to sa ako. Amang guru, nung masahat do diyak kahasahatan, imabinggat panumpunan na pinatupan. So narin mo magkatami mangusya binggat punukunanon, ibagasap pinggan paso daw parbuya na bir dohos sa narubiya. Asa sadama rohamo, inalaw mga lusi, supun si senang. Boro na. Pasal. Mau kembali hamu nami raja Sihoda. Raja nami natani nama dua dan nama dokter magkulungi na obong sa bangunan napilot kani barkosi. Nagkin hukawan ang tani tuwado ni Raja Uliga panukunan mula masara kami kebetinggal pagalusul maulia di Raja nami.
Jadi ibawan ibu kuda makatulog na kami dari nanti. Kalau kepulian nih, atau 10 tahun pensiun. Jadi melihat ibu pasangan kami Tuhan dari hula-hula kami siap tuan muda si Godamulu si Hota Raja nami takas terhubak bila kami orang muda nang di pasangan kamu urus tubuhan kami suang songri ata basu ata gawi mardongat kami apa mai itu si majijin nami tua barang nami apa mai itu abingan nami Tuhan tamang napasautan saluhutna angkatan yang muna mau lihat yang upasan kami Tuhan mau gula nami Raja Sihona mau lihat itu lah soalnya mari marah-marah bisa total urus tubuh warga boleh dapat hasahatan wala nawad. Lihat pasu-pasu tang yang ni tulangkah sudah dah kita taruh kita. Kalau satu orang mau mengarah urusan dia udah hak dia ya. Hak dia. Ada siapa dia mau main balik urus saja tulang. Ada. Oke. Boleh ada Pak. Siap. Kasihan. Umi bata kan orang mak bu deh kayak dekat deh. Yang bagak dumitnya sini. Bermadulah dia mata raja dohon inanta suripa dison jong dohani mewakili dua hasuhuton para anak dohon parko lau mangolopon akan nauni di ulau tadi bagasan tikyon sian namamu sahak roni nama azu marsialusan jumpang di para darat marsiradotan diam kana masa marsia jua diam kana hurang marsi maapan morodong akana sah ino pesannya dadi dihita saluhut asa bolo mangulah tahita tentu adong ko perdalanan na hurang disialani marsi maapan asa saat sokan hatana dua-dua namandong aik siur-ur tusilan lan aik toba Dadakan kan marumutumut nama guna marlas niroha dibalik marlas nirohai diam karena hurang udang mangurani yang kasahat dohor pangalahon hurang asa saat disuruh mainna sahat tu bontean natong di tigaras nung ngasih pulsu di laut tadi bagasas sadario sian nama muha rudi nama ujungi di bagasas tikyo saat mahita di pataru lilin mangulu sahat tupang gabian sahat matu parkorasa ramando mahita tulu hali olo-olo lambang korasa mahita mangulu tulu hali mangulu korasa kamu maparuna dulu horas